Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bağışıklık sistemimizi güçlendirici şöyle güzel bir karışım hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu zor günlerde hepimizin dolabında olması gereken muhteşem bir formül. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu ben daha fazlasını yaptığım için örnek olarak size şöyle göstermek istiyorum. Hemen bir tatlı kaşığı balımı koyuyorum. Çay kaşığının ucu ile zerdeçal, zencefil, zerdeçal, karabiber, çörek otu ve tarçın, zeytinyağı, bir çay kaşığı kadar ve bir tatlı kaşığı da taze sıkılmış limon suyu. Peki bu şekilde daha fazla yapmak istersek bir çay bardağı kadar balımızı koyuyoruz ve içerisine birer çay kaşığı tüm saymış olduğumuz baharatlardan ve yarım da limonun suyunu koyup bu şekilde hazırlıyoruz arkadaşlar. Sabahları bunu kalktığınız zaman herkes birer tatlı kaşığı evdeki herkes yesin. Akşamları da yatmadan 1 saat kadar önce, yarım saat kadar önce bir çay bardağı sıcak suyun içerisine bir tatlı kaşığı bundan koyup karıştırıyoruz ve yudum yudum içip o şekilde yatıyoruz arkadaşlar. Hem bağışıklık sistemimizi güçlendirecek hem de gribal enfeksiyonları önleyecek, var olan gribi de giderecek, boğaz tahrişlerini, öksürüğü kesip bizi rahatlatacak, nefesimizi açacak muhteşem bir formül arkadaşlar. Lütfen tarifi tüm sevdiklerinizle paylaşın ki onlar da yararlanabilsinler. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Hoşça kalın.